Uaisei, sola e kmal ungil tutau el mer kid el rokui, e sola e a guest er kid er a tutau, Senator Kuartei, Doctor Senator Kuartei. He's here with us this morning, e kid a medengei el uasei a primary er chelechang a ngar er ngii er a 22nd, e a re senators me a re delegates a diak lebo er a primary, me ng kede se ng ngar er ngii a temed er chelechang el mo lmuut er a general election el mo er ngii er a November 3rd. Tirka el politicians a ouderstar er tir el mei me leko ikel rokui el sorir a bo dodengei el ngar er a platform er tir me a lechub e moktek er tir. Me a Doctor Kuartei a ngar tia er chelecha el tutau el mo mesaod a lmuut, e omeketakl a lmuut el bebil er a tekoi el ngar er a chelsel a platform er ngii. Me ng kmal olengit a rokui el chad el uasei bo lsebeched el mo omelebedebek a ikel tekoi el lolekoi, e sola e omtab, me sel bo msengkio, e ke meduch el sengkio. A dang e. A dal uaisei e solang e kid a ngar er a 90 el basent a chad er a Belau a Kristiano. Me ng kede blechoel omuchel a tekoi el oba kedeb el nglunguuch, me a soak el nguu tia el techall e sola e mo meskid a kedeb el nglunguuch el oterkeklid er a Rubak el Dios, bo lsebeched el meruul a urered, e de kakull, e de kede ngesmad, e sola e bo dekaiurenges er a bek el tekoi el ngii a duch er a chelsel a beluu er a Belau. Me a dal uaisei bo telechekl e doluluuch. Rubak el Dios, aki ngar medam er chelecha el tutau, e kmal olengit a klengeltengat er kau, me mekrael er kemam bo lsebechemam el mengedecheduch er a rechad el mo sengkio, e sola e ikel rokui el ngar er a rengul ngka el candidate bo lsebechel el tuobed el mo er a buai, me bo lsebechir el omtab a ikel rokui el tekoi, e bo lolilt er ngike el mo ochedal a Olbiil er a Kelulau, kede ousbech er a 13 el mo ochedal a Senate, e ngii a ta er tirke el 13. Rubak, a lambang er ngii, ke kmal mesaul er a lambang er ngii, ke milsa 20, e se kmal beot a de remember er ngii el 20, 20, e kid a ngar er a year 2020, me sel morael el mo sengkio, e kom kmal di sengkio er sel 20. Sei kid el 20, sei kid a mui er a klengeltengat me a llomes me a ducherreng, e sola e ngka el chad a ngka kid el mo mesaod a ikel rokui el bo loruul, me ak kmal di olengit el uasei me me derrenges a ikel tekoi el lolekoi, e domtab, e bo desengkio, e lak mobes el mo sengkio er a number 20. Aika kid a ngodmam el eko er kau e Rubak el Dios, me bo louaisei. Amen. Okay, me a dal uaisei e sola e Doctor Kuartei, sei kid a kedeb el nglunguuch el dotobedii, e sola e ngak a soak el mo omuchel el bai di nguu tia el maik el nguu el meskau, me ke mo soam el outkeu er a rubekul Belau me a rebek el chad tirke el soam el outkeu er tir, e tia show er kau me ng anything in front of us belongs to you. Tia kid a sel number 20, 2020, Steve Kuartei, e ngkang a lambang er ngii a number 20 er a ballot. Alii, me ng diak mobes er sei, okay? General election mo er ngii er a 3 November, me strike er sel, aika 13, e ke kmal di mo er a ikeikid e loia 2020. Sel number 20 a omengul, irsengii, a dang, e? Okay. Bo domuchel er a program er kid, ungil tutau el eko er kau toktang, Senator, a maik a mla ekong. Uaisei, me a ungil tutau el eko er kau, Mister Diaz, Senator Diaz, dirrek el kmal ungil tutau el mo er a rokui el chad el orrenges er tia el program, a re mo mes er ngii er a TV, me a re ngar er a internet, a re ngar er a Facebook, me a YouTube. Ak mereng a sulem el kirel sel nglunguuch, e ke medengei el uasei ta er a ikel tekoi el ngar er a platform er kid, a uasei kede oumerang er a kmal mesisiich el sense of spirituality, tekoi er a klaumerang. Mereng a sulem. Dirrek el kmo tia el techall e di kusus er a Ibedul, me a Reklai, me a Bilung, me a Ebil Reklai, rokui el Belau, me a remechesil Belau, me a rokui el colleagues er ngak er a Senate, a President er a Senate, me a Speaker er a House of Delegate, a Executive Branch, a tangakl el President er kid, Tommy Remengesau Junior, me a rokui el Ministers, me a beches el Chief Justice er kid, el Oldiais Ngiraikelau, me a rokui el Justices. Me aika el rokui el government er aika el state el meliokl er a beluu er a Belau. Me a rokui el chad er a Belau el omuchel er a Ngcheangel el mo er a Ochariki, me tirke el ngar er a ikrel Belau el mo er ngii a techellir el orrenges er tia el program. Ng mla mo er ngii a eru el taem e Senator Diaz e kbo er tiang, e merekong e a kot e kede mle mo mesaod er a platform, mlo mesaod er sel ua a sel report card er kid. Ngera kede mle iaksok el mo meruul, e ngera kede riruul, e ngera ikel mlo otur er a betak el mlo diak sebeched el kudmokl, me ng kired el me ouchais er a beluu. Ak melatk el er a uldesuek el uasei, ng klou a belkul, a rechad el remurt el mo er aika el deruchall a rruul a kora moktek er tir el lluches. E bo el bleketakl me a lsekum kede mlong e kuk mlo metae e de mei el mo omabuad e dua se ak mlo er sel tkul er bab el sebechek e mlo metae e mlo diak el sebechek a rullii, e ng di aika kid a ki kuk mlo sebechel el mekedmokl. Ongeru ak mlei el mlo mesaod er sel uaia el team er kid, ng uasei a health er kid me a beluad a kerruul. Ng di mlo spend er a klou el taem el mesaod er sel health er kid. Le kumerang el uasei el chelecha el taem el ngar er ngii a COVID-19 pandemic me a lechub tia el rakt el meliuekl er a beluulechad, e ng mla mo bleketakl el uasei ngike el chad el lose er a health er ngii a mo diak sel techellel el mo mengreker e mo remurt el kirel a kerruul er a telungalek er ngii. Me a kumdasu e se kmal bleketakl el mo er a rokui el chad el uasei kede selbechakl er chelechang, e melemolem el mereng a sulel a Dios el uasei kede selbechakl, me bo lsebeched el mekerokl er a bek el tutau er chelechang el ngar er ngii a techelled. E bo doureor, e bo dolalem a keled, e bo de make sure a telungalek er kid a safe, me a lsekum se el rakt a me soiseb, e kid, at least el ngar er ngii a kora resources el dousbech. El chelecha el sils ak kuk mo mesaod er sel part er ngii el uasei a health er a beluad. Le ngar er ngii a rechad el diak el understand sel health er a beluad, ngera belkul tekoi, le beluad ngar er ngii a health er ngii. A health er a beluad e Senator Diaz a tia kid. Ng uldimukl er ngii a tekoi er a skuul, ng uldimukl er ngii a tekoi er a security, a blil a bulis me a rechad el mengkar a llemalt, ng uldimukl er ngii a siukang er kid, ng uldimukl er ngii a teloched, ng uldimukl er ngii a tekoi er a economy, ng uldimukl er ngii tia el environment er kid. A bo lemekedmokl a kid, bo lungil tia el health er a beluad, e kid lungil a health er kid, e sei kid a uchul a kerruul el mei er a beluad. Me kid. Me ng oeak sei kid e ak soak el mo telkib el chemoit a bebil el taem el mo mesaod a tekoi er a skuul. Le kom, a ta a skuul a modengei el uasei ng diak di el ta er a ikel mle part er a committee er a Senate el ngii el mle assigned el mei er ngak el health me a education. Ng dirrek el ta er a ikel tengal a beluad el kired el mo mekekokid el mengeduib er ngii el mo ater a taem el dengar er ngii er chelecha el taem. Me sel omomes er sel mle moktek er kid er se er a 2016, e kede mlo soiseb el bo loba aika kid el tekoi er a skuul el uasei kede mo kudmokl aika kid el tekoi. A kot a kede di dilu el uasei kede mo rullii sel uaia el teacher certification. Kede mo introduce er a llach el uasei a rokui el sensei er a beluu er a Belau a bo dengar skulir el mo er bab, e me a ududir el mo er bab, e kid a mo omes er tir in a very new light, the professionals. Ng diak di el mo er a skuul e mdu el uasei ng kora di hutsu el sensei. Ng kired el mo omes er a resensei el telkib el mengeldoi. Le kumdasu a resensei a bebil er tirke el kot el meklou a belkrir el chad er a Belau, tirke kid a guide er a future er a rengeleked me kid. Me ng di kuuchais el uasei kede mlo ngeltengat, le ng mlo sebeched el introduce er sei kid el teacher certification, e se mlo milengai er a Olbiil er a Kelulau, me kede mereng a sulel a rechad er a Olbiil er a Kelulau. E se modengei, Senator Diaz, el uasei ng kmeed el three el government or four a mle millasem el pass er ngii me a mle meringel, me a mle meringel el mengai. E ng di ng mlo sebeched el nguu, me a sei kid el teacher certification, se mlo llach el RPPL 10-32. Se ulemak ak bring up er ngii a se by 2025, e a minimum el degree el oba a sensei er a skuul er a Belau a Associate of Arts degree, AA degree. In order to become a teacher. In order to become a teacher. Se er a doruul sei kid el llach, e a 44% er a resensei er a beluu er a Belau a di high school graduate. Me a impact er sei a kumdasu e de bo dekedii er a 2025, e dolengeriakl el uasei kede lmuut el nguu a quality er a resensei el lmuut el mo er bab, e a kumdasu a skuul er a ngoriakl el oltirakl er ngii. So in other words, a PCC er chelechang a sebechel ngar 2 years er kau e ke nguu a AA er kau, and that also will qualify you to be a teacher? Uaisei, ng di ng kirel mo bleketakl el uasei, sel ureor a diak di mnguu a AA degree er kau er a ngii di el, ng dirrek el kirel mo er ngii a ikel rokui el kamok el ater a chad el mo sensei. Okay. So sel ureor a ultaut er a Ministry of Education el diak di lomes el uasei kede mekerang e train er tirka el existing el sensei. Mekerang a doureor el obengkel a PCC el develop er a curriculum. E mekerang a pay scale er tir, mekerang a bo dongoir el uasei ngka el chad er chelechang el high school graduate, mla mo er a associate degree, me mekerang a bo donguiu er tir. El er a ududir me a benefits el mo er tir. Ongerung a dirrek el mle ta er a ikel discussion a uasei, a retoktang er chelechang, me a renurse, me a rechad er a lab, a nguu a degree er tir, ng di ng bek el rak e te apply er a renew a license er tir. Sel llach a ngar er ngii a language el uaisei. El uasei a sensei a diak di lenguu a degree er tir me dengchokl el sisechakl, ng di ng kirir el melemolem el develop er tir el mo ungil sensei. Sel llach a milkedmokl el ngar er ngii a ikakid el ngar er a chelsel. Ak melekoi er sei kid e Senator Diaz, because ng klou a belkul a bo do, kid el chimo el beluu a bo dongeluolu er a resensei. Kede kmal orrenges a betok el tekoi el kirir e diak de sal appreciate er tir. Ng tirka day in and day out. E tirka el dengchokl el obengterir a rengeleked, me ng mera el kired el mekerokl el chimo el beluu el mo telkib el mengeleoch er tir, e mesterir a ikel dongull el ousbech. A chimo er a ikel tekoi el mla er a list er kid er a 2016, el kirel a tekoi er a skuul, sel nutrition, sel tekoi er a ikakid el blengur. Me a lechub e ng tekoi er a proper nutrition, se mla er a list er kid, e ng di kmal mlo ungil a renguk el ng chad er a House a bai mle introduce er ngii el mei er a Senate. Me a committee er kid er a Health and Education er a Senate a mlo mes er ngii, e mlo kuk a ikel bebil er a tekoi el kuk kora technical part er ngii, le ng merekong e mlo sebechel el pass, e sei a mlo RPPL 10-13. Me aikakid el tekoi a mla er a ikel 13 el list er kid, e ke mlo milengai el mo llach, a chimong a tilobed er a committee er a Senate el mo er a House, e a chimong a mla er a House el mei er a committee, e kede oureor e ng mei. Ak di dulii aikakid el ng klou a belkul el uasei, aikel kuk tekoi er a education el dulemes, e mo soiseb e as a rookie, alii, kom lobes. Ngak a mlo soiseb er a Olbiil er a Kelulau el rookie. Ng beches el chad el mo. Ak mereng a sulir a rokui el chad el mlo locha chimorir a ikel ureor, le ng klou a belkul. Ka lekuk e. Kom mesaod er a qualification. A qualification er chelecha el impose er ngii me se mlo RPPL, whatever. E sola se ng obengkel a at least increase in salary, then, o, me a lsekum er chelecha kom demand er a associate degree, e dirrek el mo mes er a salary el uasei ng lebo er bab el dirrek el. Ng di ng uaisei, se obengkel a pay scale adjustment. I see. El beches er a uchul me a Minister Education a uai el take a time el meruul er ngii, of course, ng mlo er ngii a COVID. Ng di uchul me te take a time a diak di lomes er a training, el elevate er tir. Te dirrek lomes er a salary, e ngar er ngii a babier el bla submit el mei er a Olbiil er a Kelulau, el uasei in order for us to, el mo er sei kid, aika kid a amount of funding el bo dousbech el mo help er tirke kid el sensei el ngoriakl el mo er sei kid el next el dau er a education er tir. A dirrek el di soak el mo dulii kirel a education er chelecha el tutau, Senator Diaz, a tia kid. Mlo er ngii a techelled el remuul a lmuut el bebil er a llach el mle kirel a Ministry er a Education. Sel chimong a mle meketeket el dousbech er a test el SAT test. Sel SAT test a luleba el melebodeb er a level er a skuul er a rengalek er a Belau, compare er tir el mo er a beluu er a Merikel, me ng kora ua bo el uniform. Ng mle tekingir a rechad er a Ministry of Education el uasei sel SAT test a kumdasu e se Stanford Achievement Test. A telkib el mla mo obsolete. Obsolete. Me te di el uasei me open er a, mchange er a llach, le se ngar er a llach. Mchange er a llach, amend er ngii bo lsebechel a Ministry of Education el mo osiik sel a ter el test el measure a rengalek er a Belau against er a rengalek er a Merikel, ngalek er a Guam, me a Saipan, me aika el rokui el beluu el kuk associated me a Merikel. Se bla de introduce er ngii e pass, e mlo RPPL 10-10, el open er ngii me chelechang e te, a kumdasu e te ousbech er a Utah Achievement Test el measure er a rechad er a Belau. So, se dirrek el kmal klou a belkul, le sei kid a ua a lolekael el dousbech er ngii el uasei a skuul a level er ngii ng ua ngerang. Me a de apply el mo er aika el certification er a Western Association of Colleges, e aike kid a loba el melebodeb el uasei a skuul er a Belau a kirel ker compare el mo er aika el bebil er a beluu. A dirrek el chimo er aike el tilobed el dirrellii, e ng kmal mle er a committee, a chimong a bla de introduce er ngii, e ng di mlo osisiu me a llach el mlo er a House. Tiang a dilu el uasei ng ngar er ngii tirke el ngalek el ngar er a skuul er aike el priority fields. E kired el otobed a bebil er a udoud el mo help er tir me lsebechir el mereched el tuobed er a skuul e lebo er a Belau. A bebil er tir tirke el ngalek el mla er a Cuba. Me se aike el teblo el bill el tilobed, E happen el kmeed el osisiu, me a Senate a urekedii sel version er ngii, e nguu a sel bill er a House el mei, e merekong e mlo er a committee, e kede oureor er ngii el mo el mong, e ng sign er ngii a President el mo RPPL 10-33. Ta er a ikel llach er chelecha el ngar er ngii, el uasei a lsekum kom ngalek el tuobed el mo skuul, let's say kom mo skuul er a Siabal. Kom mo er a skuul er a beluu, a ngodech el beluu el diak el Merikel. Ng di kom ngar er aika kid el priority fields, a ikel seven el identified. Kltoktang, aquaculture, aika kid el udoud, scholarship program, a sebechel el otobed a udoud el ko support er kemiu. A dirrek el chimo er a ikel tilobed el kirel a Ministry of Education, a tia kid. Ng dirrek el tilobed er a House el mei, e kmal klou a belkul. Ng dilu el uasei bo lak a chimo el ngalek el mo diak el ngar er a skuul er a PCC le ng ability to pay. Me a lsekum ng mong e mlo er ngii a problem er a rechad er a blil, me ng no one semester off, e a lluut el mong e bo lsebechel a scholarship me a PCC el oureor el make sure a rokui el ngalek a ngar er ngii a accessibility er tir el mo er a PCC. Se tilobed er a House el mei, el House Bill 10-61, e mle er a, ia, kmal mlo klou a ureor er a committee er a Senate, me ng mlo er ngii a conferee. E a rechad er a House a ulemes a ikakid el adjustment a se ng diak. Because e kom mlo ungil a cheldecheduch kemiu me a PCC, e de ngar er ikakid el recommendation er a Senate, me se mlo milengai, e mlo RPPL 10-49. Ng dirrek el ngar er ngii a chimo er a ikakid el llach el tilobed el ultebedii a Senate, e ak dirk oumerang el uasei ng kired el mo mengedmokl er ngii. Tia dilu el uasei, tiang a diak el ngak a mle order er a bebil er a senators, e ng di ngak a ultuil me ng ultobed a ngklir, me ak di kulak credit el mo er ngii, ak di uasei ng tilobed el mei er a committee. E tiang a dilu el uasei bo le direct er a scholarship board, bo lsebechel el otobed a skuul el mo provide a scholarship el mo er tirke el ngalek er a high school el ngar er aika el outlying states el mei er a Oreor. Me se mlo meringel a urerel el mle pass er a Senate, e mlo er a House, e te dirk oureor er ngii er a House er chelecha el taem. A dirrek el chimo er a tekoi e Senator Diaz el ak oureor el kmal ngilai a betok el kora tekoi el kirel a Senate Joint Resolution. Tia el Senate Joint Resolution 10-37 a mle urge er a President er a Republic el mo create er a team er a academic experts me a scientific leaders el mo create er a International University of Environment Studies el mo base er a Belau, e a mle, sel kora mle klou el uldasu el convert er a Ngerulmud el mo international university me a lemering el chad a maintain er ngii. Me tiang a mle assign el kede ultebedii e mei er a committee er kid, e merekong e kede mle adopt er ngii e mlo er a House of Delegate, e dirk merael er a ureor er ngii. I hope e te mesa sel economic power el obengkel mei, plus er a tia el elevate er kid el mo international destination er a omesuub, e diak a ngera el te mle ngii el mo er a environment, ng di ngoititerir a re educated el chad el mei el mo professor me a rebetok. I hope e kede mesa sel uasei a education a dirrek el sebechel el convert er ngii el mo economic opportunity. A dirrek el chimo er a melekedmokl e tia kid a kumdasu e ng kmal kired el orrenges er ngii le ulemak el olab a babier el mei. I wanna be held accountable. So, Senate Joint Resolution 10-5 a tilobed el mo endorse er sel Ministry of Education Master Plan er a 2017 el mo 2026. Me sei kid el plan a kired el nguu el mei er a bek el rak, e mo omes el uasei ngera a chelsel el kired el implement, e ngera kired el change. Le se bla el endorse er ngii aika el tia kid el ongeteruich el Olbiil er a Kelulau. Sel last el di soak el dulii el kirel a education a tia kid e mla er ngii a bill el mle pass er a Senate, e merekong e tilobed el mo er a House e mei. Tia el bill a dilu el uasei mo diak dolterau a ngikel, mo diak doltobed a ngikel el mo er a outside er a beluu er a Belau. Me se milengai el mei, e merekong e mlo er ngii a rider, se Senate Bill 10-63. Sel rider A mle ongtir a rechad el ngar er a outside el mei el uasei aki mla tuobed er a ikel ngar er a bab el skuul, e oureor er a Merikel e ng diak el sebecham el pay a belsecham. Me a lechub e aki mla mei er a Belau, e olab a masters or doctorate degree er kemam, e diak el sebecham el pay a belsecham. Ng sebechel a Belau el help er kemam me kim return el ekong, e kim ekong el oureor e kim help er a beluu er a Belau. Se mle rider el mla er sel bill. And as a chairman er a Health and Education, ng opportunity el mlo diak el sebechek el diak sengkio er ngii. Because a kumdasu e ng klou a belkul a dochotii el uasei tirke el ngalek er a skuul el mla ngmai a bab el skuul. Mo ta el return el mei er a Belau, Belau bo longedecheduch, e dosiik a teletelel el uasei kede mekerang e mo pay a skuuliu, me le mei er a Belau. E kid a lomes er a kot el betok el ngalek el ngar er a bab el skuul el ngalek el mla return el mei er a Belau. Sei kid el llach a mo try el mengelioch er tirke el uasei, me a omei, e a Belau bo lsebechel telkib el mengelioch er kemiu el siik a udoud el pay aika el skuuliu. Doctor Kuartei, you should have told them, eh? Education history er kau. I know for a fact el uasei, ng diak el Belau a ultebedii er a skuul. Republic of the Marshall Island a mle pay aike kid el tuition er kau me a expense er tia el to become a doctor. Me tirke el ngalek er chelechang a ng diak kumerang el uasei, kom nguu a $50,000 el nguu el mo er a skuul er a Ruk a Xavier. E choitii a Emmaus, choitii a Modekngei, choitii a, why? Ng diak mprioritize er a education system er a beluu er a Belau. Me ak kmal olengit el uasei ak mo sengkio er kau e please obo er sei, e molasem el improve er tia el tekoi er a education. A rengalek er chelechang el betok el mellomes a rengrir el ngar er aika el outlying state el diak el sebechel el me further education er tir, le ng delengchokl a uchul. Ng uaisei. Oi. Kmal uaisei. A uchul me a kumdasu e sei kid el bill el mla er a Senate el mo er a House a klou a belkul. Uaisei. Ng uai a lebesterir a opportunity tirka el ngalek el ngar er a outlying states a delengchokl a problem el mo help er tir. Ak melekoi aika kid e ngar er aika kid el dirrek el dirk bebil, e ng di hale kbo er sel kuk list er kid el uasei, e lak de, aika kid a riruul, a promise e riruul, e lak de mer tiang. Ngera osenged el kirel a kuk di particular a Ministry of Education. Me a lechub e ng tekoi er a skuul, ng diak el Ministry of Education, tekoi er a skuul. Mlo er ngii a techellek el mo chedal sel task force el bla lecreate er ngii a President Toribiong. Me ak mlo er ngii a techellek el oureor er a obengkel a Doctor Tellei, me a Doctor Jenkins, me a bebil er a educators, a Masaki Mesiochel. E a mlo bleketakl er a uldesuek el uasei ng kired el revamp, me a lechub e ng kired el reinvent er a system er a omesuub er a beluu er a Belau. Ng kired el omes a ikel opportunity el consolidate, bo lsebechel el mo telkib el cost effective, e a ongelung ng kired el modernize aika el skuul. Tia kid el temel a COVID-19, me ng mlo er ngii a techelled er chelechang el mo ousbech er aika kid el internet el uai a ledongu er a omesuub, me a rengalek a di mla er a blirir. Ng betok er tirka el ngalek me a rechad er a blirir a diak el sebechir el help er a rengalek, a rengelekir me a lechub e tirka el ngalek a mtitur el ousbech a computer. Me a kumdasu el uasei, chimo er a ikel tekoi er chelechang el beluulechad a merael el bedul ngii, ng di start er a kinder, me a first grade, e kid a start er a rengalek el ousbech er tia el media, tia el internet. Tia el technology. Le ng a kumdasu a beluulechad a diak loubetet el lmuut el mo er a sorobang. A kumdasu a chetid me a lsoad e kede ngar tia kid e omakes el mong. Me kid a kired el revamp er tia el uldesued el kirel a education er a beluu er a Belau. Uaisei. A COVID-19 a mle er a uriul er a ikel teblong el, actually, four el, three el pandemic. A chimong a mle SARS, a chimong a mle MERS, e a chimong a mle H1N1. A le kultur kau er a debo er a next, e tia, tekoi er a education, e kede tobed er a tekoi er a education, okay? Ngka kid a ta er a mellomes a rengul el ngalek er tir el ngelekel Belau, e tia kid a tekingel, compliment er kau, ng uasei, yes, thank you, Doctor Kuartei. Associate degree and kede license every year, the test, le Merikel a uaisei. Uaisei. Ng diak sebechem el di mle uaisei, once you get your license, ng diak el expire. Ng every year, bo mla er a test, so they know where you at. Okay. E mle uaisei, and salary schedule. Uaisei. Oi. E uaisei, ka mo omdasu er tia el ngerulmud el uaisei, kelel el ungil me convert er ngii el mo college or university. Exactly. Oi. Aika tekingel ngkang a Idarkoi. Oi, ngka ta er a kmal mellomes a bdelul ngalek er Belau el meringel a rengul dirrek el ngar er a outside er Belau. Yeah, I see. Okay, Solomon. Me ng ak di soak el uase, yes, you're right. Ak mlo mes er a, kede mlo mes a teacher certification, e a kot e de professionalize er tir. Sel dorael el ngar er a sensei, el telkib el mengesenges a luched because ng sensei. E a ongerung e ng oeak a training me a ududir el bo er bab, e dirrek el bo el ngar er ngii a obligation er a Republic el uase kede mo melemolem el provide a ikel training me a omesuub el elevate er tir. E a lorael el mo er bab, e a ududir a kirel adjusted el oeak a ulir. Sel tekoi er a ngerulmud, a kumdasu e kede mla explain er ngii el uase kede mle try el convert er ngii, e dirk remain el omdasu el uase ng kirel mo uaisei. E make sure, e le ngka kid ngka el dirrek el ngar er a outside er Belau, el uasei, you got my vote. Thank you, Doctor Kuartei, you got my vote. Okay. Ak mle mo mesaod er a sel, ngerang, ngklel a kulsaod er ngii e touchakl. Ak milsaod er a Tilobed er a education, ak lmuut el otemedau el otemedau. Tilobed er a, ia, me ng mla me ak mla obes er a kullok. E lmuut el mei. E ng lmuut el mei. Anyway, ak mlo mesaod er a tekoi er a education because a kumdasu e tekoi er a consolidation, sel moktek er kid er a next. Ng lluches er tia el kuk list er kid el mo er chelecha el rurt er kid el uasei ng klou a belkul a bo domes er a model er a education. E a le qualify er a tekoi el kulekoi er ngii. Le ng betok a rechad el uasei ngilai a toktang ngerang medengei er a education. E mla medung. I see. Me di kuuchais el uasei a kot, e klemengetel a taem el kngar er a skuul, e a toktang a omedengei el uasei kmal meketeket el ngar er a skuul. E ng mlo er ngii a telkib el idea er ngak er a uasei a skuul ng ua ngera teletelel. Ongerung e, ng kmal klou a belkul a rechad a bo lodengei el uasei kemam a nguu a chimemam el mo er bab e swear. Me melai er sel oath er a toktang. A chimo er a ikel tekoi el ngar er a chelsel a uasei, e kemiu a kongei el mo olsisechakl er a rengeasek e beches el toktang el merael mei. Di bo el bleketakl e Senator Diaz el uasei, ng diak a ngodech el chad el olsisechakl er a retoktang. Te di toktang olsisechakl er a retoktang. I see. So by nature, by our training, by our discipline, we are trained to be teachers. Me sei kid, ng oeak sei kid a uchul me ak mo mesaod er a tekoi er a education. Me a le di kumes a ikel bebil, ak mla bring up, and di, of course, sei kid a credibility, a rechad a judge, so, a uchul me ak dulii sei kid a diak kumeketakl a tekoi, ak di chad a bo lodengei el uasei ak dechor er a ngerang e mesaod. Ak melemolem el question el uasei ngera uchul me a skuul er a Belau a off el 3 months in the summer. Ak melemolem el question er a uldesuek, me ak mlo research, e mo metik el uasei, kede adapt er a model er a beluu er a Merikel. A betok el beluu er a beluulechad er chelechang a ngar er a skuul el 3 months e off el 1 month, e ngar er a skuul 3 months e off el 1 month, e ngar er a skuul, me a rengalek a diak el melodech sel development. Tia el 3 months a uchul me ng milkedmokl el uaisei kid a eou er a harvest er a dellomel er a beluu er a Merikel. Me ng a kumdasu e ng kired el lmuut el kmal mo dengchokl e frankly kede mo mengedecheduch el uasei, how can we adjust? Ngera ungil system el mer kid me a rengeleked el lak el 3 months el free, le ng, you know, ng still get into all kinds of issues. Kede base er a ngerang e merekong e? Ng base er tia kid el model er a Merikel el Omerus mong. O, ia, ia, sel uaisei. A ongerung, e merekong e ngak a mle kerreu er a taem el Ngchesar a uleba a beluu er a Belau. I see. Tirke el mla er bab me a ua Salome, me tirke, they were genius er sel taem. Me ng ngar er ngii sel keresel a renguk el uasei ng kiram el kuk kemam el chad er Ngchesar a mengeluolu er a skuul. Ng di sei kid er a le consolidate a beluu er a ikel tir el skuul er a desbedall. E ak mesa value er a social development er a rengalek. E a domes a teng er tir e they're, you know, they're really kind of moving up. Me ak dirk oumerang el uasei ikel recommendation er a Doctor Dale me el uasei me domes a ikang e deruul aika el skuul el mo consolidated, e tech savvy, you know, modern technology. Me a ngalek er chelechang a ltuu, ng intranet, ng diak el bo er a ikel mekngit el ikang, ng di dengchokl er a ikang, oba laptop er ngii, e mesuub el ngar sel rate er ngii. Me a kumdasu e ng te ngalek er a skuul, me a resensei, me kid el chad er a beluu a kired el move el mo er a beches el technology, e omes er a design er a skuul me a curriculum el uasei. kede mera el dul er. Me ak di nguu a tekoi er a education el mo er seikid, le kumdasu e ng klou a belkul a betok el uasei sel committee er kid el kulungerachel er ngii a dimlak di losaod a tekoi er a health, ng dirrek el kmal mlo oberaod a urerel el kirel a skuul er a rengeleked, e ng di, of course, ng ngar er ngii a kuk bebil er a issues el address, including er a tekoi er a economy, me aike du bla de address, e ng di soak el kora mer tiang e di uasei, tirke el kuk a remurt el kirel a skuul er a rengeleked, di bo modengei el uasei aika kid a ikel ureor el kuk mlo desiseb er a chelsel. E as a kuk freshman er a Olbiil er a Kelulau, e ak kmal uai ak mlo kudengei el uasei ngera kirek el meruul, ngera el homework a kirek el meruul. Me ak di mer tiang e uasei a ngar er ngii a ikel kuk tekoi er a education el ngar er aika kid el platform er kid, el mo er ngii e ak ureng el uasei ak mo er a tekoi me sebeched el kuk mo kudmokl a bebil er aika kid. Kuk mo er seikid e merekong e beskak a techall el ngar er ngii a kora. Ng diak, ngak a tia el ak bai a questions el ak di join in er aika kid el topics me a lechub e ng ngar er a platform er kau. E merekong e ask a question as you go. Me ng diak a concrete unless e ng ngar er ngii a me tmuu el ngar er a online me a lechub e ng text el mei. E ak oker er kau, ng di as of now e ng kmal interesting a tekoi el molekoi. Le ikel molekoi a kmal 100% el uasei ng mera el tekoi. Le aika kid el, ikel outlying state, ng ngar er ngii a rengalek el kmal wilabterir, Doctor Kuartei, diak a sebechir el mei er a skuul er Oreor, le ng diak a chederir me a diak a blirir. Me ak kmal olengit el uasei, a uchei er a omoreor a tilapia, e please e mkedmeklii sel dormitory, e a lsekum ng kede mo require, me somiu a help e kede mo donate, ngii di open aikei to accommodate er tirke el less fortunate el ngalek el mellomes a rengrir e diak el sebechir el mei, e oi, e de besterir a techall. Oi, kmal, of course, e ng ua ikel kulekoi el uasei ng ngar er ngii seikid el llach el pending. E a lsekum ng diak el lorael el ongeteruich el government, e a ngar er a cheled a mo redesign er ngii, e reintroduce er ngii. Ng di hale connect er seikid el tekoi er a outlying states el mo er a education el ngak a kora omerous el uasei mekerang bo dorech a llach el mo. Me ke sel chad er a Belau a omerang, ng di, I'm sure a sensei er a Ngaraard a kmal medengei. Uasei ng dirkak bo lemerek a compact road, e merekong e. In fact, e ng seikid el taem e a Theodore Rengulbai a mle ulureor er a education, me ng through him, e a Doctor Isebong me ngak, me kemam el chad er a health a mlo rullii sel kot el tele education el mo er a sensei er a Ngaraard. El mle program er a PCC. Me tirke el sensei, el dimlak a ng health a me a rirurt el kirel. Me ng a rengalek el mla er a Ngaraard, tirka el sensei el mla er a Ngaraard. Sei el taem e it takes 2 hours el omekall el mei er a PCC el me melai a klas, el lmuut el mo. Me aki di lusbech er a computer, me aika kid el sel taem e ng di aika kid el bogan. E merekong e te di ngar sei, e a lecture a lengar er a PCC, e lecture el mo er tir. Di sel bo lolai a test, e tir a mei er a Oreor. They got certified, te ngilai a babilngir. Dimlak lomais el mei er a Oreor, le mle mekngit a rael. A kulekoi er ngii a sei, a resensei el ngar er a Beliliou el develop er tir, me a rengar er a Ngcheangel, me a rengar er a ker me ker, we can develop them to technology. Me tirka el ngalek el ngar er a Beliliou, tirka el smart el ngalek. Ngalek el ngar er a Ngeaur, ngalek el ngar er a outlying states. Through modern technology, they should be able, me aike el classes el olkirir el melai, me a lsekum ng kuk di ngar er ngii a practicum, me sel lebo er a Oreor e te kuk di mo meruul a practicum. Me ngak a kmal oumera el uasei a possibilities a ngar tia kid el beches el tekinged el uasei ng kired el omes er a school consolidation, e mo utilize er a modern technology, el mo reach er a every single ngalek er a beluu er a Belau el soal mo er a school. Okay. Tia a chimo er a mla mei el comment, okay, relicensing matches the salary schedules already addressed to you. Tia kid a chimo, Australia uses this system or utilize this system. The system is called year-round school system and break in between. It says NX2 or something like that. Ka me introduce er a bill el uasei, instead, sel lemeloched a skuul er a ngalek el 3 months, they kind of lose interest of going back to school. Le te mla make friends with other, you know, e mo meringel er tir a, me sel mera el di debesterir a 1 month, te dirk ngar er ngii a uldesuir er a skuul, e merekong e lmuut el bring him back, e ng diak el meloched er sei kid. I see. A uchul me ak mle mention er sei kid el Senate Joint Resolution 10-5, sel mlo endorse er sel Education Master Plan er a Ministry of Education, a tia kid. Ng kired el mo nguu sei kid el mei e merekong e realize el uasei aika el plans er kid a every year e ng kired el mo omes el uasei ngera ikel kired el change. Me ng a kumdasu e sei kid el tekoi er a omes er a schooling schedule, a diak el ngar sel master plan er a di take it for granted el uasei ng kired el uaisei, when the rest er a beluulechad a mla move el mo er a year round. Me a kumdasu e kid el, because ng diak a climate el change er kid, me a diak a, I mean, diak a lemengodech a weather er kid, a diak el mengit a bo domes er a year round el school. A le dirrek el di bo ktelii a chimo er a tekoi el basically revolve around er a school. A ngklel a traditional knowledge, el bill el bla de pass, el bla de introduce er ngii, e pass el mo er a House. A kumerang el uase ng kired el mo kimer el rokui, e tiang a ngar sel platform er kid el uase a klisiched me a klisichel a beluad a uchul a kerruul. E sel debo er sel number 5, e ng uase a omengeluolu me a omelisiich er a klebelau me a klechibelau me a omengull er a siukang er kid me a rebek a kuk ngodech el chad er a beluad a kired el mo rullii. Tia kid a uchul ak melekoi el uaisei. Ak mera el me klou el ngelekel a rubak me a mechas, e mei er a buik a Honto, mei er a Emmaus, el di mla er a Emmaus, a chad a kmal medengei el mo er a outside e mei. Me ngak a mekesai el chad a mera ngii a, except er a ikel sports el bla ki involve er ngii. Me di kuchais el publicly, le ngar er ngii a rechad el dirk kiei, ak mo ouchais er a ta er a klebesei, e te uase ng diak ngii el meruul el chisel. Ngak a ta er tirke el two times accrued er tia el grant er a PCC el 104 laps. 24 miles. Me te dulii me bo modengei el. Se kulekoi, actually, Thomas er a se ng diak a omulak. Ng di ngar er ngii a rechad el dirk kiei, el kim dilak a remurt, me te medengei. Okay. Te dulii sel. A uchul ak melekoi el uase, ng di aike kid a mle exposure el mo er a community er a Belau, le kmal di mla er a Honto el chad er a omenged, e mei el mei er a Emmaus el di mla er a Emmaus e merael. Mekesai el chad a medengei el uase. Ng di ngak. E tia kid el uchul me ak melekoi er sei kid e Senator Diaz, ak mei el lmuut el mei er a Belau, e a klou er a temek a omdasu er tia el siukang, tia el kid el chad er a Belau. E mo bleketakl er a uldesuek e ng di sel kurrenges e kede kora ikam, e tirke el mesaod e ng diak el deruchellek el mesaod. Me te dulii el klaumerang er a. E ngar er a platform er kid. Ak mera el oumerang el uasei, aika el teblo el tekoi, a klebelau me a klechibelau a diak el interchange, a kmal kakerous el tekoi. Ng di kid a mla mei, me merekong e omdasu el uasei, ng di osisiu, me ak di aiamar el mo er tirke el medengei a tekoi, ng di uldesuek. Ng di ng klou a belkul e ng sei kid a kerebil a uldesuek a kumdasu er a Belau. Ngak a oumerang el uase tia kid a klebelau. Tia el tab. Ngka kid el bekebikel. Ngka a klechibelau. Ngka change with time. Ngka kid a change. So te mei a chad er a Dois e kede change. Me a chad er a Siabal me kede change. Me a chad er a Merikel, a chad er a Huriping, me a chad er a Sina, me tia change el tia klechibelau. Ngike el rullii me kede change le ngike a balas a tekoi er a reng. Me a uchul me a rokui el tekinged a di ngar er ngii a reng er ngii. Tia kid a di a rullau me ke either accept me a lechub e ng tekoi er a reng. Kesib a renguk, meched a renguk, echerd a renguk, melaok a renguk, beot a renguk, whatever. Ng di sei kid el reng a help er tia kid el, tia kid el klechibelau, el rotate with time. A lak de realize er tia kid, e kede mo loridii ngka kid el tab. E a doridii tia kid e ng mo diak a Belau er kid. Tia kid el tab a ngar er a ngklel, ng tekinged, me a teloched, me a omelengmes, me a omelengesmad, aike el rokui beautiful el philosophy el uchul me kede chad er a Belau. E a kumes er a rengeleked e kede mo loridii ngka kid, a doridii tiang e kede mo er a bek el chad el di change with time. E a kumdasu e ngka kid, ngike el rullii me kede kmal tokubets el chad er a beluulechad. Whether kede mo mekedong er ngii el tekoi er a ngebard, whatever, ng di ngka kid el klalo. Ng diak el sebechem el ta er a taem el dura el uase kom mla ngmes a mekngit el tekoi. Ng diak, whether kede mo chad er a ngebard, kede mo chad er a, ng di omelengmes is one of those el tekoi er a Belau el kmal imis el dmolech, e a kid el rokui a debo er sei kid. Omlanges mad, ducherreng. Aika kid e a kumdasu e ng kirel mo part er a curriculum. Ngka kid el klalo, ngka kirel mo part er a curriculum er a skuul. El dosiseklii a chad el mo se ngera uchul me ke mo dechor er a buai e kmo se ngak a chad er a Belau among everybody else. What makes you different? Le lsekum ke di ua tia kid, you're no different. Ng di tia kid a sel rullii e Senator Diaz me kede tokubets el chad er a beluulechad. Me ak melemolem el uase se kirel dirrek el ta er a ikel uldasu, kede move forward, kede mo modern, ng di kmal olengit el uase tia kid bo el part er sel development er from di ua a computer science. Kede mo mengeluolu er a computer science, e ng di ng kired el mo mengeluolu er tia kid el rullii me kede tokubets el chad er a Belau. Because that's who we are. Aike el tokubets el sel diak kobetik er ngii er a bebil er a. Lorael a klou el chad el mei kede mo er a bkul a rael. E by the way, ng ngar er ngii a rechad el, ak kmal feel er ngak el bebil er a taem e ng a rechad a sengkio, ak sel diak el uaisei. Ak mlo osisechakl el uasei, le kemam a kiei er a uchul a bedechar er a Ngchesar, el obengkel a demak el rubak. E a itechedecheduch a ngar tia el kiei er ngii a Ngirakebou. A demak a kmo er ngak el uasei, ng diak el sebechel a Ngirakebou el ngar er sei, ke mo er a el mo, ke mo oliu. Me ngak sel lorael a metokod el chad el merael mei, e ng naturally ak mekekokak el mo er a Cheroid. E se tekoi er a Belau el ulsisechakl er ngak a kirel el mei er a, me ak dirk melemolem el uaisei. Me ak melemolem el metokod el chad ak mekekokak el mo er a Cheroid. Me ak oumerang el uasei sei kid el tekoi el kuk ngar er a, alta ng diak el direct el mo er a tekoi er a omesuub, e ng di kumdasu el uasei tia kid el traditional knowledge a kired el mekekokid el mo mengedecheduch er ngii el merael el mo part er a curriculum, le ng te mekesai el meklou el chad er chelechang a kmal medengelii sei kid a lorael. E ak medakt el uasei kede mo loririid tia kid el tabu. A bekebekel, a kid a di invent er ngii er a bek el sils. Well said, well said. Ng dirrek el sel se klebelau me a klebelau a kmo sei. Kam define a difference a ikel teblong. O, e mera, you have make it very clear to me. Me sulang e, Doctor. Comment kau, ng diak a call in, le ng sebechiu el text, me a lechub e kom email, a text er kemam a 775-4848, di da sebechiu el text el mer ngii, me a lechub e kom mo er a Messenger, Alfonso Diaz, send er a question er kemiu, e email dang el mei, me a lechub e kom sebechiu el email el mong e ng te print out e ng mei el mei e ng diak el ngerang, kede notice er ngii el uase kmal betok a besbas el tuobed er a kuk bebil er a chad el sorir el kora di milil er a uchul a matakui, e merekong e me a question el mei, e tia el airwaves a kloklel a buai me ng diak el sebeched el kora di olab a komi el mesuk er a chelsel. So komeng e, please, em text a questions er kemiu el mei. Okay, kede lmuut. Ak dirrek el bo ktelii a chimo er a tekoi el dirrek el ngar er sel list er kid el doba el mo tmuu er a 2020. A chimo er ngii a comprehensive youth policy. E a le connect er ngii el mo er a education. Ng mlo er ngii a techelled e Senator Diaz el mo rullii sel llach el kirel a comprehensive aging policy, se policy on aging. E se mlo llach el RPPL 10-51. Se llach el ngoititerir a rechad er a hospital, me a rechad er a blil a bulis, me a rechad er a siukang, me a rechad er a SS, me a rechad er a pension plan, el me rullii a commission e merekong e mo rullii a sel program er a remechuodel. I see. Me te mo melekoi a rua discount card, me a ikel disability, me a gainful employment, el uase ke mekerang a remechuodel e me sebechir el melemolem el oureor, e melai a salary, diak el jeopardize a rua SS er tir. I see. Me sei kid el chad a mo dmak e merekong e rullii tia kid el plan, e te mo implement er ngii er a MCCA. Ng osisiu el uldasu e mla er ngii sel National Youth Policy, se er a Minister Alexander Merep, e ng milkedmokl, e se ki bla involve er ngii e ng di mlo mo medechel er a tana, dimlak a ngera el happen el mo er ngii. A kumerang el uase a beluu er a Belau a kirel mo er ngii a comprehensive youth policy. El mera el omes el uase aika el tekoi el doruul el kirel a rengeasek, kede mekerang e uderoder, me ng mo er ngii a consistent el teletael el doba el omes er a development er a youth. A one er ngii a education. Me ng kirel a lengark er a Belau er chelechang a lorael el me dubech, e ng di merael el me dubech el uasei tia el tekoi er a skuul a ngerachel. Ng diak el obligation. Ngak, kemam a ngar er a Ngerdiol, e ngak a lmangel e Senator Diaz el mo er a skuul er a Ngchesar. E dirk kekerei. Me a delak a ngar er ngii a ikel kekerei composition notebook el uasei Micronesia, ko ngar er ngii a lius er ngii. Ng rullii a ika el plastic e ng uletuu ngii. E odereklak el mo er a skuul e mo mengedecheduch er a Saburo, el mle principal el uasei, becherei di mkengei er ngii me lebo er a skuul. E ngka di oltoir e diak el sebecham el odechulir a blai. Me ak mo er a skuul, ng di problem el diak el sebechel el ikak mekluut el mo ikal e ak mlo ngerung er a first grade. Me a bo kungerung, ng mo kirir el ngoi ikak el mo second grade, ng diak el sebechel el fail er ngak el mo matriculation. A kulekoi er ngii el tekoi a tia kid. A rengeleked, a bebil er a rengeleked er chelechang a kora feel like it's an obligation to go to school. Me a kumdasu e ng kired el rullii a tia el tekoi er a skuul el mo mengeldoi e attractive me a rengalek a di mekiis er a tutau a rod a se, ng a soak el mo er a skuul. E a lsekum ng diak el bo a skuul e ng ngar er ngii a bebil er a rengalek el uaisei. Tirka kid el me kmal smecher. E ak dul uasei ng diak kired el meskau a day off. E te mera el lemangel. Sorir el mo er a skuul. E a kumdasu e sei kid el spirit a kired el lmuut el mo odechulir el uasei kede mekerang e. E a kumdasu e ng through this National Youth Policy, el mo mesaod er a development er a beluad me a rengalek el mera el mo feel el attach el mo er tia el beluu, to be able to feel el uasei te belong. Okay, here's another comment. In March, er a skuul er a Merikel, e se er a lebo el online, many families and kids, children at home struggled with the technology. We are now starting the school year and assigning every student preschool to the 12th grade an iPad. Wow. And training students early and parents, so thank you. You have the lens of an educator, you have my vote. Oh. Te ousbech a train, sel kumes er tia el comment er ngkang el uasei, ng kmal ungil kede mla start er ngii, ng di a parents er chelechang. Ngak a sel kmal soak er tia kid el online, ng ua el force er a parents to learn. Oi. Ng di kede kmal mo er ngii, ngak a kmal diak telia ngklel, kmal ngak a sister er ngak. Ngak a mera el, ngak a amaze er ngka, ng diak el sal ngar er bab a skulel. Ng di ngka sel lebo er tia el internet, a ngka ngike el mera el tulechoid a chimar er tia el internet. Ai. Alii ngka, you know, ngka, ng di telkib el kekerei er ngak, which means ngka ngar, ak mera el mechas a, me a lsekum kid el parents, oumesingd a parents a diak el sal omes a TV. Te ngar er a YouTube, te ngar er a ngerang. Exactly. Ng belkul a se, you know, we're getting there. Me a kumdasu e ng diak di el Ministry of Education, Ministry er a Health. Aika el rokui el chad a mla mo kirir el gear toward tia kid el modernity. El do, me, so ng ngar er ngii a ngalek el mle er a hearing er a ta er a taem. E tia, I made it a joke, but I'm actually serious about it. E ak kmal adapt, me a lsekum ke orrenges, ak adapt er tia el tekingem. Ng mle el uasei, ng mla mo kired el rullii a Ministry of the Future. Me ak diak di er a ta er a meeting er kemam el kuk di group e tir a sei, ng diak el sal, ke mo rullii el uasei Ministry of Technology or something. Le ngak a mera el oumerang el uasei ng mo er ngii kirel ngar er ngii a arm er a government el mera el omes er tia kid el modern el mera el mei. Le tia mei el obengkel a kmal betok el mekngit el tekoi. Me ng kirel ngar er ngii a ministry er chelechang el mo dengchokl e omes el uasei mekerang a apply er a modernity, aika el modern el amenities, el mo er a benefit er a national development, e ngera ikel kired el ongark e diak a beltuu. I see. You know, a kumdasu e sei kid a, me ng ta er a uldasu el oberaod el uldasu. Ng di ng kmal mle tricky er a uldesuek er se er a ldilii ngka kid el ngalek el uasei Ministry of the A Merikel a uaisei. A TikTok er chelechang, for national, I mean, the government er a Merikel er chelechang se, for the defense, ng ngar er ngii a bo letemellii er a defense er a Merikel. Me te ongark e kid, ng ngar er ngii a ikel bebil er a apps el diak el sebechel soiseb er a beluu er a Merikel. Me a beluu er a mainland China me ng uaisei kid. Me a lmuut el bebil er a beluu el te cut a kid. Me ng mera el tekoi el mo er ngii a kired el. E se dirrek el, a kumdasu e ng tie in el mo er tia el tekoi er a education. I see. Sel ua bla el kora, bla el me mesaod er ngii, Diaz er chelecha el tutau, sel other half er a committee el kulengit er ngii. Ng di uchei er a bo kmerek, bo de kora mo Oikang e ng soak el di mo dulii a tekoi el kirel a economy er kid. E ak mo dulii le kumdasu e ng klou a belkul a di bo lodengei a rechad er a beluu el uasei aika kid a uldasu. Ng ngar er sel tia kid el list er kid el under a economy, ng ngar er ngii a tekoi er a sers, ng ngar er ngii a tekoi er a fisheries, ng ngar er ngii a tekoi er a oil, ng ngar er ngii a tekoi er a internet, ng ngar er ngii a tekoi er a new technology, ng ngar er ngii a tekoi er a, a kumerang el uasei kede mo tmuu er a meringel taem el ng diak a klekangkodang er a beluu er a Belau. Me ng kired el mo omes el uasei kede mekerang e olekiis er a economy er kid. A kumerang e aike el babier el kunguiu el uasei every 10 years, tia kid sel kulsaod er ngii e imiit. Every 10 years e ng mla er ngii a MERS, e mo er ngii a SARS, mla er ngii a SARS, mo er ngii a MERS, mo er ngii a H1N1, e chelechang COVID-19. Aike el babier el kunguiu a predict el uasei every 10 years e ng mei me a beches el pandemic. Every 10 years. Me tia mo challenge er a economy er kid on a regular basis. Le ng kede mla mo kmeed er a charm, kede mla mo deforest. Aika el lulekoi a Doctor Weiler er sel, er a kmo 2, 3 days ago. E over a literature me leko el uaisei. Me le uaisei kid e ng kired el diversify er a economic base er kid. Ng kired el mo otireklii sei kid el tekoi er a, el ngar, el kuk dirrek el ngar er a platform er kid e Senator Diaz el uasei a kid me a beluad a Dios el mlo dars er a Dios el mer kid el kirel omengetmeklel. A kumdasu e ng diak el kired el mo irresponsible. I see. Ng di ng kired el mo omes a ikel rokui el techall. Me ak di plan el mei a uasei, a lsekum a chimam me a rechad el sils a meai, ng diak el cheldecheduch, e ak olengit el uasei the next 5 years e bo el cheldecheduch a chimam e bo dedal me a keled el rokui. A lsekum ng, e a kumes er a sei mo er a tutau, aika el last el 2 weeks, Senator Diaz, sel makit el ngar er ngii a nguu sel bebul sel tana. Irrai. Sei mo er a Irrai. Oh. E a ngar er a chad er chelechang a merael. Do you know why? Do you know why? All of a sudden, a ulak mera se thank you COVID-19. Ng mla meskid a more time to be with our family and go gardening. Ngak a mla choitii a kmeed el ngar er a $2,000 el omechar a koeas er a Koror State me aika el koeas. E le ki mle involved with, Oi. Me ak lmuut el dulii el uasei a lsekum ng diak el cheldecheduch a chimam, e the next 5 years e bo el cheldecheduch a chimad el chad er a Belau el rokui. Thank you. A ongerung, e a tekoi er a economy el kumes er ngii e Diaz a diak di tia el udoud el mskur el mei. Kede mekerang e rullii me ng mo klou a neuchi er ngii. E tirka el, of course, e ng ngar er ngii a remurt el mo president, me ngak a di ta er a mo er a Senate. Di me di ochotii a uldesuek el uasei ng kired el help er a ngka el individual chad, ngka el chad, el uasei mekerang e sel udoud el kekerei er ngii a mo klou a lebecherar. Mo kerullii a kelem, e mo diak mspend er tia el udoud el mo mechar a beras. Omelalem a bo msiik a odimem, e mo diak mo spend er tia el udoud el mo. Ng di ng dirrek el kired el mo omes er a tax system er kid, e rullii so that tirke el ngar er ngii a ududir, a kekerei el tax a dolai, tirke el ngar er bab a ududir a mo klou. Ng dirrek el kired el omes el uasei, mekerang a bo domes a ikel available el mer kid. Me a kot el available el mer kid a tuna. Yes, kede, ak me ak understand er a omengeluolu er a environment. Ng di kal migratory fish a ngar er a constitution e ng uasei ng diak el kloklel a state el rechad e miluches er a uchetemel a llach a mle medengei el uasei aika mei e merael e mei e merael. A kumdasu er chelecha el taem el dirk bla bo tur tia el telkib el milkolk e meringel daob e me de open er a tuna e de start el export until we catch up. Sei a kot. Ongerung, ng cheleberoch el tekoi a lsekum ng ngar er ngii a natural gas er a Ngeruangel, e kid a medakt el mo titir e uiuii. Yes, sir. Yes, sir. Do we need to go e melit er ngii? Ng diak. Di mnguu a ta er a klou el kombalii el mei, me te uasei, we give you the rights for this price. I see. Let them develop it. So me ng kmal mekreos aika, de dura, de lease er tia el EEZ er kid el mo er a, chimo er a beluu. Siabal. Siabal, e de dura se for the next 10 years, this is the price. El mo mengoir er sel economy el dousbech er ngii el mle betok er a rechad er a beluu. So, A di uldesuek. A le ngar er ngii a remurt el mo president me a revice, tirka a mo metak er kid, ng di as a single senator, e ki a ongerung a tia kid. Ak dilu sel lomult er a Ngerulmud el mo international university. Se one er a ikel uldasu el kuk ousbech er a education as a economic development tool. A health a luis el betok. Ngar er ngii a stem cell research, ngar er ngii a aika kid el healthy health tourism. Ngar er ngii a, el sebechem el di mera el mei el mo quarantine er ngii e di ngar sei kid e te remuul a ikel rokui el tekoi er a health e ke tuobed e le ke ngar er a kmekeskel a Babeldaob el ungil a rengum e mekerang, mekerang. A kulekoi er ngii el tekoi a se ngar er ngii aika kid el techall el available el mer kid. The sooner we, kede mo kede uldesued, the better it is. Le dolemolem e kede kmal mo kosonges el mo ta er a osisiu. Ng diak sebechem el meder a kall, e le ngar a kall el mei er medam e molilt er a soam. Ng di mkelim bo medinges e merekong e dongil er a eanged el mo ungil. Sei kid. Oi. Aika kid a teblo er a comment el mei er kau, kede kora mla er a ulebongel er a show er kid, e sola ka dirk, ke mo lmuut el mei er a uchei er a sengkio, le sengkio, edei el kebesengil, 11 el buil. Okay, ng uase you have my vote and my spouse and my family's vote. They like, sorry, er aika el tekoi el mo saod. Okay, ngka kid a kuk ngar er a Belgium, e uase so true, you know, traditional is prioritized, kirel prioritize. So, e ngka kid a mo er a chad el uase wondering if PNOC sports program can work with MOE PE programs to create better physical education, e. Le ng ak dilu er a ta er aika el talk show, ak mla bes el uase ng techa a mle tiang ak di mesaod er ngii. Ng di aika el program er a skuul, kede obesity, diak el, ng klou er a chelsel Belau, ng di diak el, lak aika kid el PE program, physical education program. El what's wrong with the students, el aike el skuul er a Siabal me a Korea, Monday through Friday, Saturday, tirka a skuul er a Saturday, e di 2 weeks el off. Me a kid, ng warm up exercise. You know, diak a push up el bo leksiba a ngalek, te side straddle hop, bend and reach, you know. El kora mo omoket er a bedengel ngka el ngalek me a bdelul er a uchei er a bo lsiseb er a classroom. Aike kid omko ke dirrek el tie in into curriculum er a school, e solang e dirrek el help el keep er a obesity me aika kid el, a re kmal betok el ngalek er a Belau a overweight. I don't know why. Maybe ng diak a kmal physical exercise er tir. Me a skuul a sebechel el meet the parents halfway, e de besterir a telkib el tekoi er a exercise. What do you think about that? A kumdasu e ng kmal uaisei. A Ministry of Education, of course, a PE a mlo diak el part er a, a mlo dibus, e le a kumdasu e te mla reintroduce er ngii. So se ungil. Ng di kumdasu e again, e ng bo er sel, ng kirel mo part er sel National Youth Policy. Le ng kired el mo mes er a one aspect er a youth policy a mo mes er a health development er a rengalek. So kemiu domes er sel, sei kid el food security me a lechub e ng tekoi er a agriculture. Yes, ng sel a ngalek el mo mengou basket, e ngera uchul me ng diak el sel once a week on Wednesday, e kede uasei, ng mo er ngii a 2 hours. El tia kid, e tirka kid el ngalek a kuk tuobed el mo er a tia el sers er a rebai. E by the way, kired el mo melalem a iasai, me a ngerang. Taiwan Technical Minister is trying to promote er sei. Me a kumdasu e ng kired el lmuut el mo olengit. Oh, se er a skuul er a Emmaus. Oh. Ng mla er ngii a, at least 1 hour, sel Monday through Friday. Kemam a ulusers er a Ibobang. E ulusers er a Irrai, tia el bita er a Papago. E a Friday aki mereng er a dilu se mo mla a Odimam. E ngera me ng mo diak, ak me ngak a mla er a Koror Elementary School. E merekong e aki subdivide er tia el delul a telengtund e clear er ngii, e merekong e aki excited el mo me aki mengiib a kiurir el ki mulalem. Me a uchul ng kmal soak el melalem a dellomel, I got it from E a kumdasu e sei kid, ng kired el change er sel physical activity. El diak di el sports a ngera uldesued. Kid el uasei a chimad a kirel mo cheldecheduch. Ngak a mla er ngii a kmo ng ngar er ngii a chad el ulekedei a chimak. Ngak. E uasei, aika el chimam a ngera me ng uaisei, me ak kmal sakl a chimak. Aika kmal, aika kmal a kirem el. Me ngak a ng soak el ulekedei a chimal a sixth grader. E telkib el obel a renguk, ole ka me kmo se a chimam. Le, you know, a kome e diak se ng, Kuk di medengelii a kemam el buik er a Hunto. We had no choice. We had no choice. Aki mekiis e er a tutau, 4, 5 o'clock e merael er a klengol, sel kemam a kiei er a Ngerdioll. Kemam a tebel kmeed. A kiei er a 8 el tia el me cross er a Taurchedor el mo er a Ngchesar. Tirka 4:30 tir a tuobed er a, e merael, e dimlak a ta el kim chitii a skuul. Come answer tia question. Ngera me sel makit er a Ngchesar, a diak a mechas er a Ngchesar ngar er ngii, te di chad er a mechas er a Huriping. E tiang ko el mla er a beluu el mei? Diak. O. Di kerik el, di kerik, o. Ng diak e, Mister Diaz, a beluulechad a change, a kumdasu e ng kirem el change er a uldesuem, le tirke el mechas er a Ngchesar. Oh, okay, okay. O, o. A kumdasu e ke understand. Understand. O, diak, e ngar er a chelsang er a Ngchesar. Okay, diak a kora di se ke mera ulebongel me a kmal kbetii sem el kora okiis a uldesuir e ak medengei el se tirke el bebil er ngak er a Ngchesar a se ke mle mo ngerang. Oi, tirke oder chelam, o, le tebechul sechal er kemam. Ia, tirke el mechas er a Ngchesar. Oi, mechas er a Ngchesar. Uaisei. A kumdasu e kede mechar a ulebongel, di ungil el ngar er ngii a kora last el di. Ng diak, aike kid el mle a, de mla er a outside el mei, mla er a beluu el mei. O, me ak di me bo kora di close el oba sel lluches el ngar er a tia el, tia kid el platform, kom medengei el uase a rengalek a mera er a Belau, mla mridii er a Babeldaob, el a ta er a Irrai a mla mo merek, Oreor e te mo merous er ngii el eko er kemiu, me a Belau el rokir. E ngar sei kid el tekoi, tia kid el platform, ngar sel tekoi el uasei, ak mo melemolem el blak a renguk el merritel e osiik a techall e mo meruul a llach el ikel mo kerebil a omengerrungel er a uldasu el kmo a klisiched me a klisichel a beluad a meskid a techall el kiei er a beluad e merit me a redechel a di kesed el mlo dars el mer kid el mla er a Rubak el Dios. Ak kmal oumera el uasei yes, ak kuk di ta er a remo 13 el senators, e tia kid el mei el rurt, ng mla mo diak a excuse er ngak el uasei ak freshman. Ak mo sophomore. A bo sophomore, hopefully, e ng ngar er ngii a ikel, basically a sophomore a di belkul a uasei ak mla mo understand a ikel technicalities er a chelsel Olbiil er a Kelulau el bebil er a taem e tirke el meduch a olab el omedikl er kemam me a rebeches. Me ak mla mo di meduch el uasei mekerang e kede obedikl. E ng di ak mereng a sulir a re colleagues er ngak er a Senate me a rechad er a House, a yes, aki mera el mo chidai. Ng di at the end of the day, ak kmal mereng a sulir e te di blechoel el merritel el uasei ngera sel bo denguu e mo ungil er a rechad er a Belau. Me a sebechek e di kuk er ngii tia el sticker, yes. Tia kid a omomes er ngii el ngar er a buai, e tia di uasei, vote, please vote Steve Kuartei, Senate 2020. E a lambang er kid a 20. Oi. Me kom di uasei el year 2020, e di mo er sel 20, e iresengii. Tia el 2020 a dirrek el ngar tia kid el brochure kid el mer tia el uasei a 2020 a osengel a chad a bleketakl a osengel, bleketakl el ues. Me a kumdasu e kmal after el mer kid, me ak kmal di mer medemiu, e mereng a suliu tia el taem. E di olengit el uasei mle tkak er a ta er a ikel 13 el sengkio er kemiu el mo er a Senate, me kbong e dekaingeseu el meruul a ureor el kired e kirel a rengeleked. Kom sulang er a techall e kmal mesulang.